Good morning. Ti sitwasyon na iji ayan mi. Adda kam ti kili-kili ti bantay tapno maalayo day jay picture na niya. Bantay, adda kam ti gayadan na taltalon, kalsada, lumabas, haan nga lumabas a mismo ijay sityo mi. Masapol nga sumrek ijay sityo mi agwelta sa rumwar di lugan haan nga malabasan nga dagos ti nga mismo haan nga malabasan a mismo ti kalsada. Kay diway ubing kami, lugan laeng ti adda. Awampay ti tricycle, iso nga haan nga sumsumreg ti lugan iji ayan mi, tanarigat nga ruden, dalan pasagad, santo narigat nga agbelta, tao nalawa pagbelta diyan mi idiken hampay mga sementado. Iso nga adda sumangpet nga aggapo ti tiandaan, wenno aggapo ti sabali a lugar, matantan-awan mi nga sumungad aggapo ti kalsada, no dadduma mapanji waiting shed agpasuro nga adayo. Kaadwan na di tambak. Anyo amo ti tambak ta sosyal kayo tembek. Makita mo di jay manipod di kalsada, sumungad lintagan na di ayan may iso nga no napan nakitsenda amomon nakabitbit asin buggoong madlaw mi no naggapo ti Manila. Wow, ada naggapo Manila ko nami nga ubingan apaya no adda sumilap-silap nga lata daytay nini tinapay nga square nga imwaysan nga daytay no digad no awitin nakas jayon sumilap-silap wa ada naggapo Manila agpapalakpak kam nga ubing. Ta makita mo sumbong-sungad wow dagtan. Daytay nga tinapay nga ada nagsinan puso, ada nagsinan star, ada basta daytay aglalaok. Daytay makapadikki, daytay imwaysan, daytay ninino kanem ka talaga nga agdikki ka. Tinapay tinatay dayjay so iwarwaras da ginatayan iso nga apami agkarapidot kami di ubing kami aging gana nga lumulo nang tabul sa amon nga mabigatan da di nakan dayjay maka no, na social dayjay tinapay no adda daytay wafer na kunada. Wan, di man adda daytay nagduduma ka adda anya na ganan adda division na adda wafer, adda bla, adda choco, adda ngam no hanunay social komporme aglalawok star, square, rectangle, puso, kunan na dyan, ada pa isam ti chismosa. Ada dyan, ada ti tinapay kasi dyan nakaisam, ada isam ti chismosa. Kano umayon na sumangpeten, kunami, intay makisarabo. Agtataray kami nga ubeng ala paglinya, antay wafer man, antay wafer. Dahil tatikwan! Apo, iso na magayam na nga la amin di wafer na di para iwaras. Kas jeti kasla nagmayat diri nami man kanyami di ubing kami nga no adda sumangpet ke makita mi amin ke ingkay sumarabo inya ti ipasalubong na. Inya ti ipasalubong na. Naawan makita mga lata, awanen na upay diri namo kala daytay kasla awang ganas na mapan. Kala ko maamumon nga awan. Kala di amon anya di nga feeling anya di nga rina apan sumarabo kunada di gamin pasalubong kunada di Ilocano pasalubong ipasabat pasalubong ka Tagalog di nya nya ti ipasabat mo may jak amo ta pangawag yon nya ti ipasabat mo nya ipasalubong mo kasi pasarabo nga rod ipasarabo ngon ipasarabong kagas lakas jeti nana uritak tamet. Apo, dagitay mamarites na nagapo abroad, apo di jayon. Nakalukataon intayaon. Kas lapay ka basol ta nagapo ti abroaden no Irish Spring lang at sabon ta ited na abi data. Abi kas lapay ka nya ti obligasyon ko king ka anak nagtrabaho nga nagrigrigat pagkatapos umay ka kas la obligasyon ka nga pasalubungan. Damo dagiti kas nga tao. Lan. Ay nati pasalubong ko, awanan, adda iduldulin mo. Ay, sus, apo talaga mo. Dapay nakadulin, iji kwarto, amok dat. Ay, talaga mo. Nagitay mo, kabukbutang nga pasalubungan, hangka pa'y makapudno. Inikamon, nasakit pa'y nakam na. Oh my God, dinala mo matirigat na mo dagit agaputi abroad nga nagsapsapol kada nagawawit kada nang bungbungon kakaasi nga nang tape dagi jay kwati toothpaste tap no handlang nga agpuksit no maitopak kay airport inikkan na ka wow nareklamo pa wow so pati adda karbengan na so kabukbutan ti agawid kunada ay apo no kaarubam dagitay mamarites apo kabukbutan nga pasalubungan dagitoy pasalubong ni Apo Jesus
Nagungar, 40 days, inadalan na dagiti, binagbagaan na dagiti adalan na. Insursuro na ida, pinatpatibker na ti puso da. Imbaga na no inya ti rumbang aramiden na. Tatan umulin sa dilangit. Pumanawen. Hangkay nga madanagan, kunana ti umuna nga maibasa, iyag konto ti ibao ited ti ama. Espiritu Santo dayjay. Dayjay to ti pasalubong yo, nga isunto ti kapipintasan. Nga dagita ladladingit yo tatta, kunana, di maibasa din naglabas nga al daw tayo, agbalinto aragragsak. No mapunno kay to ti Espiritu Santo, agbalinto aragragsak ta puso, naragsak ti dagita ladingit yo agbalinto aragragsak. Dayjay tinamnamaen da nga ipasalubong ta pumanaw ni Apo Hesus umulin. Into no umay nga Domingo, rambakan tayon to, ay next Sunday, 50 days, after tire panagungar, asin ay niya naganan, descent of the Holy Spirit, iulog ti Espiritu Santo, dayjay ti ibagbagana nga pasalubong danto, dayjay to ti iyag ko, nga ipasarabo kada kayo. Nga daytoy ibagbagana, datayo nga tattao na ti umuna nga maibasa ibagana, datayo abagi ni Kristo, umuli isuna, haan na tayo baybayan, tarabayan na tayo, kadkadwaan na tayo, babaan ti Espiritu, da tayo umuli tayo tumat. Makikadwa tayo tumat kenkwa na tayo, imuli ti ulo, Christ is the head, at simbaan tayo nga rod ka, Christ is the head, iso ti ulo, da tayo ti bagina. Haan na tayo mabaling nga talikodan, haan na tayo mabaling nga panawan. Kaanya dito impanamnaman na ti itud to ti ama ko na ipasalubong to ti ama, ipasarabon to ti ama dayto, anya dayto Espiritu Santo. Nga iso ti mang bibiyag, iso ti mang taraba, iso mang papapig sa kanya tayo. Kala ko mamon ada simmangpet No dadumagamin tikit kitaan tayo, material abanag, tinapay, sapatos, toothpaste, Irish Spring, apo lipstick, apo kadaken adda na simmang pud tala lipstick ti siputam. Kuno daduma material abanag di kitaan tayo. Ngem ni Apo Hesus, haan lang ang material abanag. Naununag. Malagip yo di Little Prince. Di libro nga Little Prince, inya tikunan, what is essential is invisible to the eye. Ya? No, inya ti importante datehan nga makita. Di da pay laka agyaman ta. No, kumano nagawid di maysa niya tagad di ayan nyo. Di ka pay agyaman ta, nagawid nga si sa salon at. Di ka pay agyaman ta, adda nga kabanding mo. Ad nagya pay agyaman ta, adda nga, hindi karon na ka, mapasalubong ka, Kasi mutlakan niya tayo. Di Espiritu Santo, iso ti mang papigsa, iso mang pabilag, iso ti mang aywan, iso mang bibiyag, kanya tayo, aging gana tatta, ti Espiritu Santo, iso mang bibiyag, ti simbaan tayo. Manong century, manong rinibribo nga taw-tawanan, nya, nga dito nga simbaan, maikospil, mairoruman, sadto say adamo the dark story of our church mat dagiti mismo nga nakatugaw isuda ti kasla ko man nagbasol mangiruruman ngem agungar apaya isugarod ti mang bibiyag kanya tayo isugarod ti mang tartarabay kanya tayo dayta nga ipapanaw ni Apo Hesus ay ibaon nanto isu dayjay what is essential is invisible to the eye kaslamat la kanya tayo. No dadumagamin nakafocus tayo, pumanaw, agladingit adagiti adalan, apaya, imunan na tay. Tatanagungar. Tatamanan ni panawan naman idan. Haan, nabilbilag to dato'y sumubli, adda akto laang kadkadwaeng kayto, kunana. Kasi mulakan niya tayo. Iti relasyon tayo. No dadumagamin ka, iti relasyon tayo ka, maibibasar iti material. Pagpakan. Nya? Napangka na ki-birthday. Di da ka pa'y inawis, napangka, agreklamo ka pa'y, nagtam na di sa pansit da. Anya karbang agreklamo ka, di ka pa'y naawis. Nagbabatit ti Shanghai da. Apay kanya, apay kasla ka na. Anya ti karkarbang nga mga agreklamo, di ka apan maki-birthday, apang ka nga ron makidanggay. Napatpatag di relasyon, di pa nagkakadwa.
Na may mayat, di pan nakakunada ka, the best pasalubong, the best pasarabo ko na tayo, your mere presence, di ka adamon, di relasyonan, napintas daytan. Kala ko man, nag-abroad di asawa, lalaki man no babae. Sumangpot, apan na daywan di pamilya na, anya pala reklam mo nyo, tinapatagan, adda nga kadwayon. Orida kami mat nga papadi, once a month, agmi-meeting tayo. Anya ma-meeting, awam mat. Uray awan, di pa ila pa nagkikita, di pa nagbabanding, dakkel abahanag day jayen. Dakkel abahanag di pa nakikaisam nga makitam dagiti kakabsat mo nga, agis struggle, agrigrigat, ado dagiti machal challenge, di pa ila pa nagsasango yo. No da duma ka malimitaran aming kaladay tay kasla matipod pa di pa nagkikita. Kasla isuma laeng kanya tayo kakabsat. Haan magka nga dagiti material abahanag ti maka-up kanya tayo. Haamag ka nga, ori kadatakas, pangarigan ko ma, agsaksakit na membro di pamilyam, apong mo, nanang mo, wan, bayadam amin nga hospital bills, gastuam amin. Ngam baka dakdakkel nga makaagas, di ibibisitam nga makita na ka, inang, kumustakan, ina, nanang, inyag, papigsa ka, di magkasya, di relationship, di nga rudahan nga makita, di puso, iso tinapatpatag kanya tayo. Di iso ti kang runaan kanya tayo. Kakas di mo ti Espiritu Santo, ti ingkari ni Apo Isus kadakwada, idi umulin, itid kunto, iyag kunto, ti ingkari ti Ama, iso da ti relasyon tayo, ti Espiritu tayo. Iso nga, uray dagiti simbaan tayo, structures, good ti structure, awang problema, mayat man ken madi. Religious organizations, ala mayat man kin madi, na aktibo man kinhaan, awan problema dayta. Padi, no nagwapo, ala kayong kagbirok ti sa balin, awan problema dayta. In the end, tinto pa'y laeng manifest, tinto pa'y laeng mangbiag ti parokya, di langen-langen, panagkakadwa, panakipaset, no adda pagkapsutan, balbaliwan, no darumbang makorek tap no agdadanggay tayo nga agkaykaysa. Nga mahaan nga day tayo makorek, to correct nga day tayo ibaleng mo mataan nga niya po Isus, kinorek na dagiti kakadwa na nga maditi aramid na dagiti panawon na ka na mga imbaleng. Ti panagkorek aka masapol ang holistic lata nga korekem tapno awatem nga arakupen tapno adda pa nagbalbali datayo mo no daddo magamin ka ay madiday ta ikademon papanaw anya ka hello haan ang kasjay isumot latta ti kunana ni Apo Isus iti na ti Espiritu di magkanya tayo iti panagbiag tayo magkakabsat ka di panagbalbalo di puso tayo. Timang titiragsak kanya tayo, di pa naglalangan tayo, pa nagbaliw, ti panangkita tayo, kinikabsat tayo, uray man nagbasol, pakawanam awatem, iso timang titipudpud no aragsak, haan nga material things. Alam, makatulong mat, mapaisam mo basit, no, aday pasarabom, aday pasalubong mo, no regalwang basit, makatulong, ngam temporary. Ad-addan tulak ta di langin-langin nyo, agkabsat, agkaaruba, agkakabagyan, agkakasisaan, agkakaparokyaan, isunto pa'y laeng ti kapintasan. Isunto pa'y laeng timang balbaliw, ti panagkitam ti lubong, tano ti panagkitkitam ti lubong, kukwak data, ti panagkitkitam ti lubong, muno kay amin, siyak ti kalalaingan, siyak la ti masursurot, siyak ti katuturayan, the change of heart. Di pa nagbalbaliw ti puso, iso ti pa nagbalbaliw ti panangkita tayo ti lubong. Sino ti mangted kanya tayo daytoy? Daytoy nga di pa sa lubong ni Apo Jesus. Sino daytoy ti Espiritu Santo? Iti yuuli na iyagnan to kunana. Daytoy yuuli na nang ted kanya tayo tinamnama. Nga datayo no suruten tayo ti Espiritu na, ti ibagat Espiritu na, no ibiyag tayo ti Espiritu ni Apo Jesus kanya tayo, makikadwa tayo tumot, sumurot tayo nga umuli. Daytoy mo ti imbaga na nga rod kada tayo, daytoy mo ti tarigagay tayo a Kristiyano. Anya ti tarigagay tayo a Kristiyano? Umay dito'y lubong nga agturay, agpabanang, agbalin nga sikat, agbalin nga iso ti akinukuka ti amin haan. Ti imbaga na nga ti ambisyon tayo nakaibaunan tayo dito'y lubong, umay tayo na naman ti biyag, iwaragawag ti ayat,
iparik na ti ayat ni Apo Diyos, and then umuli tayo tumat, kala na ti rambakan tayo uli na, anya dayay, beatific vision. Anya dayay, makikadkadwa tayo ito, kenkwa na iti rupan-rupa. No ni Apo Isos, imuli, gapota, iso ti ulo tayo, da tayo ti bagina, haan na nga tarigagayan nga adda sumina, haan na nga tarigagayan nga adda mapukaw. Anya ti tartarigagayan na makikadwa tayo tumat, iti ama, kini Apo Isos, iti rupan-rupa. Dahil original nga langan-langan ti Diyos kintao, agkadkadwa, agsangsango. Haanin nga adayo. Iyadayo na tayo ngamin ti basol. Basol ngamin ti mangyadayo ti relasyon tayo kini Apo Diyos. Kakas ano nga magunod tayo nga ruday ta? Kas ano nga tarigagayan, kas ano ti maaramid tayo tapno, magunod tayo day tatartarigagayan tayo ngayo uli. Iso nga ruday jay, ibiyag tayo ti espiritu. Anya dito nga espiritu? Relasyon, napintas nga relasyon. Ayat. No adda nagkamali, agbabawi, palagi pam ni kabsat mo, ngamham mo nga ibaleng. No nagkamali ni kabsat mo, palagi pam ngamham mo nga ikalisi. Palagi pam tapno agsubli nga agayat kini Apo Diyos. No ti panagriinam ka, ibibiyag mo ti espiritu na, ti pamakawan, kinamanagayat, panagserbi, kinaanos, ti pananyanagan, napinta sa panakilangan kinkabsat mo, allukuyem, ham mo nga ibalang. Dahil ti kangrunaan ti amin. Dagiti material abanag sa nikwa, makatulong datap no maallukoy mo, ngamhaan nga iso ti adda, anya ti kangrunaan, di langan-langan tayo, what is essential is invisible to the eye. Kung nangarod ni ti Little Prince, di libro nga Little Prince, no, nabasa yung mga taamin. Kaday ti ibagbaga na, uray ti pamilya, iti gimong, iti simbaan tayo, jay tupay laeng panaglalangan. Isunto pay laeng. Sino ti mangted dayta? At ti espiritu ni Apo Isos. Ti espiritu nga ibaon na nga mangbibiyag kada tayo. Alatari gagayan tayo ti umuli, makiuli kin ni Apo Isos. Ngam dito'y pay laeng, dalosan tayon Kitahaan tayon, ano si asino tayo. Kitahaan tayo, ano maibagay mo, Kristiyano, dito nga panagbiag. Nadag-agom mo, kiskisayang basit. Naaddatang-tangsit mo, kiskisayang basit, hanga maibagay ti kina-Kristiyano. Nung managing bubukod ka, ipari ng basit kadakwada nga ayatem. Tama, makatulong dagiti material abanag nga paningipari na iti ayat iti kabsat. Kada ito yung ila ti tarigagayan tayo kakabsat. Dahito yung ilaeng iso tayo kunanan. No anya ti dayahaan magka nga may makita. Tinapatag. No anya DJ mariri na. No kas ano tayo nga makilanglangan. Kas tamo kini Apo Isos. Iti relasyon tayo keng kuana. Haamag ka nga dayjay, indunar mo. Haamag ka nga dayjay, naamuan da nga nagtrabaho ka. Napalakpakan ka nga nagtrabaho. Haamag ka nga daytay gapota, adda akam mo na ka-uniforme ka. Haamag ka nga daytay gapota si ka padi ka, uno adda uniforme mo no adda. Haamag nga dayjay. Dayjay personal nga relasyon tayon tumulaeng. Makatulong dagiti external panagserbi nga makita ngam adda dayjay relasyon iso ti kengkuana. Kuno masurot tayo deta awan dua-dua umuli tayo tumet makikadkadwa iti ama.